לא תעשוק שכיר עני ואביון מאחיך או מגרך אשר בארצך בשעריך ביומו תיתן שכרו ולא תבוא עליו השמש כי עני הוא ואליו הוא נושא את נפשו ולא יקרא עליך אל אדוני והיה בך חטא לא יומתו אבות על בנים ובנים לא יומתו על אבות איש בחטא או יומתו לא תתה משפט גר יתום ולא תחבול בגד אלמנה וזכרת כי עבד היית במצרים ויפדך אדוני אלוהיך משם על כן אנוכי מצווך לעשות את הדבר הזה כי תקצור כסירך בשדך ושכחת עומר בשדה לא תשוב לקחתו לגר ליתום ולאלמנה יהיה למען יברכך אדוני אלוהיך בכל מעשה ידיך כי תחבוט זיתך לא תפאר אחריך לגר ליתום ולאלמנה יהיה כי תבצור כרמך לא תעולל אחריך לגר ליתום ולאלמנה יהיה וזהרת כי עבד היית בארץ מצרים על כן אנוכי מצווך לעשות את הדבר הזה כי יהיה ריב בין אנשים וניגשו אל המשפט ושפטום והצדיקו את הצדיק והרשיעו את הרשע והיה עם בן הכות הרשע והפילו השופט ויקעו לפניו כדר שעתו במספר 40 יקנו לא יוסיף פן יוסיף להקותו על אלה מכה רבה ונקלע אחיך לעיניך לא תחסום שור בדישו כי ישבו אחים יחדיו ומת אחד מהם ובן אין לו לא תהיה אשת המת החוצה לאיש זר יבמה יבוא עליה ולקחה לו לאישה ויבמה והיה הבכור אשר תלד יקום על שם אחיו המת ולא ימחה שמו מישראל ואם לא יחפוץ האיש לקחת את יבימתו ועלת יבימתו השערה אל הזקנים ואמרה מאין יבמי להקים לאחיו שם בישראל לא אבה יבמי וקראו לו זקני עירו ודיברו אליו ועמד ואמר לא חפצתי לקחתה וניגשה יבימתו אליו לעיני הזקנים וחלצה נעלו מעל רגלו וירקה בפניו וענתה ואמרה ככה יעשה לאיש אשר לא יבנה את בית אחיו ונקרא שמו בישראל בית הלוט הנעל כי ינצו אנשים יחדיו איש ואחיו וקרבה אשת האחד להציל את אישה
מיד מכהו. ושלחה ידה וחזיקה במושב, וקצותה את כפה. לא תחוס עיניך, לא יהיה לך בכיסך אבן ואבן גדולה וקטנה, לא יהיה לך בביתך איפה ואיפה גדולה וקטנה, אבן שלמה וצדק יהיה לך, איפה שלמה וצדק יהיה לך, למען יאריכו ימיך על האדמה אשר אדוני אלוהיך נותן לך, כי תועבת אדוני אלוהיך כל עושה אלה, כל עושה עוול, זכור את אשר עשה לך עמלק בדרך בצאתכם ממצרים, אשר קרך בדרך ויזנב בך כל הנחשלים אחריך, ואתה עייף ויגע ולא ירא אלוהים. והיה בניח אדוני אלוהיך לך מכל אויביך מסביב בארץ אשר אדוני אלוהיך נותן לך נחלה לרשתה, תמחה את זכר עמלק מתחת השמיים, לא תשכח.